Bonjour tout le monde, bienvenue. Aujourd'hui, ça c'est Bella, la colleuse. Aujourd'hui, je veux vous présenter une première vidéo d'une nouvelle série qui va s'appeler Cheval Nature. Donc, mon but dans cette série de vidéos-là, c'est de vous parler comment aider votre cheval le plus possible au naturel. Éliminer le plus que vous pouvez, idéalement, tous les produits chimiques que vous avez dans l'écurie et même dans la maison, parce que c'est du 2 pour 1. Alors, voilà, ça va être ajouté sur ma page YouTube, que j'ai déjà quelques vidéos que vous pouvez visionner, mais celle-ci, c'est une nouvelle série. Alors, on se revoit bientôt. Bye tout le monde.